Komemora loron memória, Ramos Horta husu juventude sira atu kontinua estuda, hodi dezenvolve nasaun Timor-Leste. Timor-Leste komemora tan loron memória ka loron invazaun Indonézia iha loron 7 fulan Dezembru, nu'udar momentu ida atu fó onra ba erói sira ne'ebé mate funu laran tanba hakarak ukun rasik an. Ho komemorasaun loron memória ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba juventude sira agora atu banati tuir juventude sira iha tempu rezisténsia hodi kontribui ba nasaun ne'e liuhusi estuda atu bele sai matenek hodi dezenvolve nasaun ne'e futuru, hanesan juventude sira uluk hatudu ona iha tempu funu. Ita hakru'uk de'it ba erói vítima sira, dia 7 de dezembro, mate. Nicolau Lobato nia feen mate loron ne'e. Timoroan lubuk ida ha'u rasik koñese, Roger East, ha'u-nia amigu belun boot, ami na'in-rua mak funda ETNA, East Timor News Agency, ami na'in-rua mak halo, ha'u ho nia, la'o iha ema seluk. Iha outubru 75, hahú ETNA, East Timor News Agency. Ema lubuk ida mate. I depois liu tiha ne'e mate, mate. To'o 81, 101 tiha ona mate. Tanba funu, tanba hamlaha. Ha'u hatete de'it ba joven sira, iha oportunidade estuda, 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 estuda. Tanba rai ne'e sei boot, la'ós ho kilat, maibé ho kakutak, ho matenek. Ne'e mak ha'u hatete. I Estadu iha obrigasaun tau bolsa de estudu, tan para haruka joven sira ne'ebé remata ona kursu ruma iha rai-laran, hanesan be lisensiatura ruma, ne'ebé iha nota di'ak, haruka ba liur, Austrália, Indonézia, Portugal, Brazil, Amérika, ba estuda. Para ita iha timoroan rihun ba rihun ho mestradu no doutoramentu. Iha tinan 22 nia laran halo barak ona, timoroan ho doutoramentu lubuk ida ona, atus ba atus. Komemorasaun loron memória ka invazaun Indonézia, 7 de dezembru tinan ne'e, líder nasionál balu hamutuk ho komunidade, no mós eis-prizioneiru polítiku sira Garifuna ba tasi laran iha Portu Dili nu'udar asaun ida hodi fó onra ba erói sira. Ekipa kobertura, GMN.